Oke dulur, langsung saja ini saya ada produk dari SPL Audio. Mari kita bedah atau kita sepil apa saja yang dibawa SPL Audio di acara kali ini, Kendal Soundfest 2023. Oke, untuk box subnya ini ada 6 box, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ini tipenya dibuat subwoofernya cardioid lor. Cardioid. Ini mereknya ini Ventura 218 lor. Oke, kabelnya ya tetap memakai kabel SPL Audio CS240 2 kali 4 mili. Jadi kabelnya ada 4 mili kali 2. Ini sistemnya cardioid lor. Nah ini jadi dibalik biar kalau kata yang itu biar yang belakang tuh nggak bocor suaranya lor. Oke, kabelnya ini juga samain yang di sini ada SPL Audio CS. Nah ini lor, SPL Audio CS 240 2 kali 4 mili. Oke, tipenya subwoofer Ventura. Ini lagi Ventura 218 18 in kali 2. Oke, untuk arraynya lor, untuk line array nih ada line array faster 2 kali 10 inch membawa 6 box line array faster 6 box. Kabelnya lor nih ada, sebentar lor, SPL Audio CS 425 4 kali 2,5 in 4 kali 2,5 mili. Ini kabelnya ada 5 lor. Tuh lor. Oke. Powernya lor. Ada XP 600 2, SP 2000 20.000 nya ada 3, CA5 CA50 ada 1, CA300 nya ada 1. Mantap lor. Ini sebelahnya juga ada UAP dari Maudiun. Oh iya, untuk SPL Audio kalau biasanya ini kalau di Jawa Tengah itu yang operatori dari Mas Pahpoh dari Limbangan. Oh Limbangan, dari Bandungan lor. Bawahnya tetap sama, ini juga dulu di BAC bawahnya seperti ini lor. Tapi ini untuk sound panggung dulu di BAC, Boja Audio Community. Lor, taspil. Wah ini ditutupi lor. Di acara Kendal Soundfest 2023 di sana juga masih ada live mixing untuk kelas 10.000 lor. Rame lor. Acaranya tanggal 22-23. Jadi sekarang hari pertama, besok hari penutup, hari terakhir, hari penutupan. Ini lor. Yang atas master 2 kali 10 inch. Isi 10 inch kali 2 dan ada Twitternya. Kelor, sampingnya ada UAP dan ini ada dari HZ Pro.
glowing lor, ciri khas SPL. Warnanya putih. Ini salah satu juga sistem yang sering dipakai oleh Sound Malangan. Ada Blizzard. Mantep lor. Dulu ini 2020 pas Gojek Audio Community itu kalau nggak salah semua ini sistem ini lor dijual dengan harga kurang dari 200 juta. Oke lor, mantap. Sekian review dari saya. Oke, terima kasih.